Sinasd. Gayali jaha. Asen agduli ukoda akutila kwasti. Hawan, ada kwasti skesti wu. Hadada her skesti ugo dejadel kwasti. Katanteli? Sinas? Siwu, dona Nel o nuka. Osiyo Nel, Osiyo Wili. Nel agai hena hasuyek usuit. Uneg. Hawan. Donali, sti squat, destane lohask, skasti Wili de tedeg. Wili. Kadugi! Osta Will. Ski gadugi Osta Will. Son hasuyeg usuit. Sakonike. Hawan. Sakonage. Gog uyotle agai agil. Nel. Amai ehi kananesk. Ski amai ehi kanat nesk. Osta now, osta. Osen. Ayotli squoo, utlanigit. Calm. Now, son hasuyek usuit. Gigage. Hawan, gigage. Ni tiwa, gothwog juniyawi. Now, skino hisi. Ani wahya. Ani kilohi. Ani jiskwa. Ani ahwi. Ani wodi. Ani kodagel. Ale. Si. Awakel. Ani sahon. Hawan, osnadag. Sawu ha juniyawi scared. Osta now. Skino histi oni usuid. Gatnage. Hawan. Gunnage. Gog duotlan. Igawelot. Willie. Sakoi. Ski. Sequoy. Osta Willie. Osquada. Stadatlo he. Gohustas jati jaduli? Agwadili. Gachili heli jati. Ni God. Sidonella. Ale. Diwali. Osiyo, today we looked back on everything we have learned together. Let's learn how to say, I forgot. Awakel. A-wa-ke-wa. Awakel. Next, let's learn how to say, I am learning. Ka-te-lo-kwa-a. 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 Finally, let's learn to say, I am grateful for you. Gayali jeha. Ga ya li e li je ha. Gayali jeha. Good job. It is okay to not know everything, but keep practicing and encouraging one another as we learn Cherokee together.